En este análisis vamos a desglosar el diseño y la implementación de nuestro proyecto. Un estetoscopio electrónico enfocado en capturar, amplificar, filtrar y visualizar señales acústicas biológicas, especialmente los sonidos cardíacos y respiratorios. Estas señales tienen amplitudes extremadamente bajas y además son muy susceptibles al ruido ambiental. Por eso, a lo largo de esta presentación, nos centraremos principalmente en las etapas de acondicionamiento analógico que desarrollamos para intentar aislar y procesar estas señales de la manera más precisa posible. La estructura del análisis se divide en 5 partes principales. Primero, el problema y la arquitectura general del sistema. Segundo, la captación y preamplificación. Tercero, el filtrado activo ajustable. Y cuarto, los resultados de implementación. Y por último, finalmente, las limitaciones encontradas junto con las posibles soluciones y mejoras futuras. Problema y arquitectura. Inicialmente, en el punto de partida físico, fue un estetoscopio acústico convencional. Aunque este instrumento permite escuchar sonidos biológicos por sí solo, no amplifica, filtra ni registra señales. Sin embargo, desde el punto de vista mecánico, resulta muy eficiente concentrando las ondas acústicas provenientes del cuerpo. Debido a esto, decidimos utilizarlo como la base mecánica del proyecto. La primera modificación consistió en cortar la manguera del estetoscopio para insertar un transductor acústico. Este acoplamiento mecánico permite dirigir las vibraciones captadas directamente hacia la cápsula del micrófono, preparando así la señal antes de enviarla al procesamiento electrónico. Ahora, la arquitectura general del sistema sigue una ruta definida. Todo inicia con el micrófono transductor. Luego la señal pasa por una etapa de preamplificación analógica y finalmente por un bloque de filtrado activo ajustable. En esta etapa también se integraron potenciómetros digitales para controlar distintos modos de operación. Finalmente, la salida se divide en dos caminos: un amplificador de audio conectado a una bocina y un búmetro de LEDs utilizado como referencia visual en tiempo real. Captación y preamplificación. Para la captación de la señal utilizamos un micrófono Electret modelo XL3, cuya función es transformar las vibraciones mecánicas provenientes de la campana del estetoscopio en una señal eléctrica. El principal problema es que esta señal inicial tiene una amplitud muy pequeña, de orden de unos pocos milivoltios, por lo que resulta indispensable acondicionarla primeramente y inmediatamente antes de enviarla al resto del circuito. Con el objetivo de aumentar esta señal, diseñamos una etapa de preamplificación, utilizando un amplificador operacional TL084. Esta etapa proporciona una ganancia inicial suficiente para evitar que la señal biológica se pierda entre el ruido de fondo o que llegue demasiado débil a etapas posteriores de procesamiento. Filtrado activo ajustable. En esta etapa de filtrado también se empleó el TL084, aprovechando de que se trata de un amplificador operacional cuádruple. Esta decisión permitió integrar varias etapas de filtrado dentro de un mismo encapsulado, reduciendo tanto el espacio ocupado como la complejidad general del diseño. A partir de este operacional se implementaron filtros pasa alto y pasa bajo para definir los modos principales de operación. El primero consiste en el modo cardíaco, diseñado para trabajar aproximadamente entre 20 y 150 Hz, aislando las frecuencias bajas asociadas al corazón. El segundo corresponde al modo respiratorio, enfocado en frecuencias entre 200 y 1000 Hz. Para alternar dinámicamente entre ambos modos se utilizaron potenciómetros digitales X9C103P, controlados mediante un microcontrolador Arduino Nano. La intención era modificar electrónicamente las frecuencias de corte, variando la resistencia interna de ambos filtros sin necesidad de cambiar componentes físicos de forma manual. Ahora, el funcionamiento era relativamente directo. El microcontrolador enviaba señales lógicas a los potenciómetros digitales, estos ajustaban su resistencia y como consecuencia las frecuencias de corte se desplazaban automáticamente según el modo seleccionado. Finalmente, una vez filtrada la señal, era enviada a una etapa de salida de audio, basada en un amplificador operacional LM386. Además, se incorporó un condensador de acople de 1200 microfaradios para poder excitar adecuadamente la bocina física. Esto nos permitió escuchar de forma más clara y directa la señal procesada y comparar auditivamente los cambios producidos entre los distintos modos de filtrado. El micrófono puesto en el pecho de mi compañero y podemos ver en la Nielvis cómo se muestran los picos.
podemos ver que esos picos tienen una frecuencia, ahí se observa, de 1.23 Hz, lo que concuerda con el pulso cardíaco. Se puede ver cómo va oscilando cada pico y cómo se va mostrando. Ya realizamos el cambio de resistencias manualmente para poder cambiar la frecuencia de corte de los filtros y poder probar ahora el modo respiratorio. Podemos ver acá una muestra de la señal de cómo se ve, que es un poco más senoidal, más oscilante, y podemos captar un poco el sonido acá. Escuchemos. Resultados e implementación. Para validar el comportamiento del sistema se aplicaron dos metodologías de análisis simultáneamente. Por una parte, la señal fue observada en el dominio del tiempo, mediante el osciloscopio de un equipo Niel 3. Paralelamente, se conectó una matriz de LEDs, que funcionó como indicador visual en tiempo real de la amplitud de la señal captada, funcionando como un búmetro. Los resultados obtenidos mostraron que la señal cruda proveniente del micrófono alcanzaba aproximadamente unos 385 milivoltios pico a pico. Posteriormente, al activar el modo cardíaco, fue posible identificar pulsaciones periódicas dentro de un rango entre 1 y 3 voltios pico pico y 3 Hz pico pico, valores que coinciden con frecuencias fisiológicas esperadas al ritmo cardíaco humano. Adicionalmente, el búmetro acompañó correctamente las variaciones de amplitud observadas en la señal, proporcionando una representación visual coherente con las pulsaciones detectadas. Limitaciones y mejoras futuras. A pesar de los resultados obtenidos durante las pruebas, se identificaron varias limitaciones importantes. La primera estuvo relacionada con los potenciómetros digitales, los cuales presentaron inestabilidad al trabajar con señales oscilantes. En múltiples ocasiones entregaron valores de resistencia incorrectos, dificultando un ajuste confiable en las frecuencias de conos. La segunda limitación apareció en el modo respiratorio. El aislamiento entre las señales no fue suficiente y todavía se percibían componentes cardíacos mezclados con los sonidos respiratorios. El tercer problema estuvo asociado con una atenuación excesiva producida por las etapas de filtrado. Aunque existen amplificadores en el sistema, la potencia acústica final seguía siendo relativamente baja. A partir de estas observaciones se plantearon varias mejoras. Para solucionar la inestabilidad de los potenciómetros digitales, se propuso reemplazarlos por bancos de resistencia fijas controlados mediante multiplexores analógicos como el CD4051. En cuanto al aislamiento de frecuencias, se consideró necesario aumentar el orden matemático de los filtros para obtener cortes más agresivos y selectivos. Finalmente, para compensar la pérdida de la amplitud, se propuso integrar un amplificador de instrumentación dedicado e incluso implementar un sistema de control automático de ganancia. También se desarrolló una propuesta de migración desde la ProtoWard hacia una PCB. El objetivo principal es incorporar planos de tierra y blindaje de cobre adecuados para reducir significativamente la interferencia electromagnética y el ruido ambiental, problemas que aparecieron repetidamente durante las pruebas en la ProtoWard. Como conclusión, este proyecto permitió evidenciar la diferencia existente entre el comportamiento teórico de una simulación y el desempeño real del hardware físico. Identificar experimentalmente problemas como la inestabilidad de control digital, la atenuación de señal y las limitaciones del filtrado analógico proporcionó información clave para definir mejoras concretas en futuras versiones del sistema. Desde una perspectiva práctica, resulta fundamental para desarrollar instrumentación biomédica más robusta, estable y precisa en las siguientes etapas del diseño. Muchas gracias.